Família, Cleosmar Punga MC, Pika dos Pika, anti nu kumesa vídeo família, inskreve na kanal, kumenta, kompartilha i dexa kel like pa subi di tenson na YouTube família. Família, nunka ka bu skese família, ka bu skese, ka bu skese família, di kumenta un kualker kuza ki bu atxa na kumentáriu família. I tanbe família, bo ki kre fitxa algun parseria, bu kre divulga bu múzika pa ten más vizibilidadi, algun sena bu kre divulga li, é so entra na kontaktu ku mi, Punga MC 28 i na Instagram, Punga MC Vlogs. Na Facebook nu ta faze kel sena pizadu sa kual é, bu sta ntende kual é? Nton, nu sta ben pa más un vídiu família, más un vídiu kabulozu família, vídiu di kabulozu, mas sta kabulozu mê família, sima bu sabe pika ku xpika nunka ka ta disepsiona família, nu sen fala senas di toru ku sen presa, nton era tudu konbinadu, nton rapaz ta juga ma família, toru ku sen presa, nton ba faze un marketing, nton tiru sai pa kulatra. Nton gosi mi ki sen fla nha marketing tanbe. Familia, sima nhos sabi, Toru ku Sem Pressa organiza un treta, ma treta fudidu familia, ki tudu algen pensa manu, ma é rialidadi sos. Ami N pensa propi ma Toru sta xatiadu ku Sem Pressa mesmu nha manu. La rapaz foi tudu konbinadu. Undi ki N bai, undi ki N bai algen ta fla-m, Pungu, bo kuse ki pasa inda ku Toru ku Sem Pressa? N ta fla, oh, Toru kre ku mi, kre fala ku Sem Pressa. Mi ten ku tal tal ku Indira tal tal Sem pressa pa ya po nené Ta mi si ki nha txá família Nton Ixis manu Zé Miguel ami dika tanbe me ma pode ser ke truki di marketing bu sa intende Mas tropa kel video ki Toro faze foi ton realista ki tudu ki Toro ta fla ma Sem Pressa ta paga-l el É un kuza ki foi ton realista ma ki bu ta pensa ma é verdadi ma Toro fla-l ku ton seriedadi ki bu ta pensa é verdadi. Nton, alvês, ten marketing ki algen ta faze, el ta kaba pa sai pa ta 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 sai dimás. Bo gosi ki bu pode ben organiza un marketing ki bu ta pensa ta sai A, sai B. Sai kuza más konplikadu kel ki bo bu ta pensa. É kela ki rapaz faze. Rapaz ba pa ba faze un armadilha, kai na própi armadilha. Bu ntende? Bu ntende kuzê modi? Rapaz faze ses filmi, kaba kai dentu ses filmi, públiku própi ses públiku, públiku di toru. Públiku di Sen Présa, tudu staba fudidu, konfuzu, bu ta ntende? Nton, dja es ka ben, dja es splika kuse ki pasa, ma é própi ses armadilha ki es faze, ki es kai nel es mésmu, bu ta ntende? Nton, es es vídiu ki Sen Présa ku Toru sa ta fazeba un publisidadi, nton, pa kel múzika i pa, pa, nau, pa kel múzika nau, pa kel álbum Panamera Boys di Toru ki sa sai, dja lansa un xis ku xis single ti. Kotxi po dja fazi voz i versu e ma txikara e loku di kabesa tanbe nhos fika ligadu kel panamera la kel album panamera ten txeu kuza di fazi nhos fika ligadu pamodi rapaz fazi un marketing digno rapaz bati nhos palma go ami jaja tanbe sem fai marketing tanbe mi ku sem presa tanbe sem presa abo e sem presa mi ke pika dos pika jaja nu ten ki ta fai un marketing mi ku bo tanbe pa nois ta da sertu bu sa intende e si. Já já li, marketing, punga MC ku sem pressa, ma torre ingana Cabo Verde interu ku sem pressa. Ka so Cabo Verde interu, diaspora interu, txeu pessoas vai ta fla sem pressa, ma sem pressa ka keli, ka kela, keli, ka keli, keli, otu. Você entende? Família, kel vídeo ki Toro faze, mano, kel ali propi, mi fala ku Toro propi, mi fla Toro, sem pressa faze kel la e faze errado, você entende? Ma so pa Toro fla-m, pungu, ô cenas é combinado, ka ta fla-m. Você ntende? Un gajo ta pensa ma kuza é real, ma sem ma toru txeu sem pressa ta poi kes konversa, você ntende? Bo gosi un nha amigu pode txoma-m pega-m pô-l na xamada, bro, você ntende? Pô, el ka sabe si N sa ta grava vídiu, kel-la é normal, pode kontise, você ntende? Pô, si ki gosi mi N ka gosta di papia ku algen txeu na telemóvel, pô, N ka sabe si el ka sta ta grava-m otu algen sa ta obi. É si, nha manu. É papo reto nton mano é sa bom sa bom sa bom sa bom marketing bom marketing é toro é si su ka aguenta marketing na próximo ta aguenta você entende e bos rapaz fazi um kuza pa ser normal pa ser suave mas so ki alguém panha ke mi também fazi vídeo você entende nos tudo nu panha vídeo vídeo bom ma vídeo triste monte pessoas vídeo tive txeu visualização e toro kaba pa exclui kel vídeo você entende porque kel vídeo foi com um tom muito pisado demais você entende e Toru kaba pa sklui kel vídiu i Nton é isu família, é un breve marketing ki rapaz fazi ka da sertu sima es kria. Nton é kela. Nton nu ta fika pa li ti prósimu vídiu, nu ta spera ma nhos ta kurti. Kre nhos marka un MC Píkarus Pika senpri ta traze vídiu más fluidu. I xa me dexa tudu pesoas dja odja ma é marketing ki rapaz fazi. So ki é un marketing pa saíba un saíba otu i kuzas ma konplika pa ladu di sen presa. I gosi N ten serteza ma ta ba konplika pa ladu toru, ku pesoas ta fla, Ah, toru bu inganadu, ah, toru kel-li, kel-li, kel otu. Tanbê, pamodi N ama odja tanbê, pô, kel vídiu ben koinsidi ku dia un di dia un, dia un di abril, dia di konta mintira, bota é? Pode ser ki é bo marketing, sima pregu pregu faze marketing, meste para di kanta. Dja N odjaba mi ka mi ka ta para di kanta ku un pregu é rei di marketing. Nton, dja N odja ma artistas kabuverdianu dja kumesa ta ta trabadja kel parti di marketing. Rapaz dja kumesa ta fika más marketeru. Isu é inportanti pamodi marketing ta ta djuda-u projeta bus trabadju, bus múzika. I la fora tanbe marketing sa ta uzadu txeu. I kel ki rapaz ta faze na téra, isu é mutu inportanti. Odja ma rapazis ta odja puder di marketing. I nu faze marketing más saudável ki ka ta prujudika terseru, ok? Kre manda pa un MC Foku Forsa i Fé Nunka ka bu dizisti di bu sonhu kontinua ta anda ti ki bu txiga la Nton toru ku sen presa faze grandi a marketing Más un kuza ki N sa fla toru ku sen presa ngana tudu algen Kumi ku tudu es ngana mano Fogu pa Má sta bon, sta bon, sta bon, sta bon. Fui! Kre nhos manda pa un MC Pika dus pika Nunka ka ta resepsiona Sima bu sabe Pika dus pika Já já N sen faze un marketing pizadu Dja ta kebra internet Gosi mi ki sen panha marketing go Pa un es nhos ta aguenta o di mi o go Fui!